naislemungo khopjagwi themroknai rokbai tanwi bwtharjaknai bukhuk Biswalokhi Debbarmani nogo thangwi bini nukhungni borok bai malai koklam salaikha Tipra Mothani adongrok. Dopha kaisani bwsarokno juda juda thwngkwrwng bai kwrwngwi bosong kaisano nasle laiwi amchai kaisa kami kaisa ari thangsano dopha bai dophano walai suklai butok choprop laiwi tongmano mwthangnani bagwi bubagra lukurokni thani kobokmung narwkmano maniwi Tipra Mothani thangsani khorangno khao chobwi nasle laimani patimungrokno mwthaknani bagwi samanino lukurokni thani teisa awaiwi Tipra Mothani AGS. Lukurokni bwskango tangsalo Gabordi Sadhukora parao themroknairok bai bwtharjaknai bukhukni kamini lukurokni bwskango koklam narwkha tei kwthang tongphuru Tipra Mothani bagwi samung khailaimani bukhukni kokrokno teibo koklam narwkha. Chwng Tipra Motha sara Tripura o dopha thangsani kok sawi chini bubagrani ideology bai Tripura rajyo o Tipra Motha sorkar gothon khai tongo. Haiphano ang Tipra Mothani AGS wngwi nai, tai bubagrani Tipra Mothani wngwi nai ang sana muchungo sara Tripura rajyo o je ekta takhuk bai takhuk santras wng tongmani, khoroksa tai khoroksano bulai toklai nok swbai laimani, omono kisa jotono control khainani bagwi, bishes khainai chini Tipra Mothani takhuk tai bukhuk songno miya clearly chini bubagra bo sai khna rwkha. Jodi kebo Tiprasani nok jara BJP khainai, jara IPFT khainai, jara CPM khainai, jara Tipra Motha khainai, takhuk bai takhuk bai khe se mili tong mannai, abo se ma nainai, keboni nok swbai laiya tei je nok swbaijaknai bo takhuk, je bwtharjaknai bo Tiprasa, je bwtharnai bo Tiprasa. Boni bagwi chwng belai kheno control khainani dorkar. Tai kaisa belai kheno uanama sincha miya chini bukhuk Biswalokhi Debbarmano, boni boyos hwnkhe 38 bosor, Pegorjolo jonmo Joynagar, boni para hwnkhe Dairasora, Muchrai kami, o kamini bukhukjwkno miya samung sitra tangnairok bono nisrongso babe hotta khaikha, bono da bai khe tanwi, tanainai, bono bwtharkha, belai kheno chwng nindoniyo janogo, condemn janogo, omo hai je political party khainai je borokno uskani mulok rwinai, mo hai khe borokno je bwtharwi tonmani miya khoroksa chini bukhukni mari nukha, omo belai kheno chaya. Boni bagwi ang bishes khainai tabuk je ruling government tongnai borokno ang sanani muchungo, norok tabuk phano sara Tripura rajyo guriwi nai norok ali kaisa borok kaliya, tabuk norok thik khe tongdi. Ar tei kaisa je norokni kormi tongmani borokno bujuk di, mo hai khe takhuk bai takhuk Tiprasa Tiprasano hai khe bwtharwi nai, chini Tiprasani bisingo ma khe bis dawi chwng bai chwngno bulai bwtharna naimani omo belai khe norok maya kha. Chini flag rok tei kaisa kok swngmano Khowai digi rogo chini CPM ni borok rok, CPM rok bokhorok bachai maya wng tongkha, Tipra Mothani karoni tabuk bokhorok bachai phaio kha. Sei CPM rok tini chini Tipra Mothani flag use khainai, IPFT rok nok swbai bo. Chwng Tipra Motha kunu dino nok swbaiya, keboni nok swbaiya. Tipra Motha sob somoino Tiprasa rokni bagwi agi ma chaya phuru, ma nwngya phuru chwng chari phaikha. Thani pandemic o ek bosoro. Jara komol ma double tongo, bo jaga o komol, 1000 komol bakha chwng o jaga. Bubagrani mungwi chini bubagra rohornai. O mai khe chwng kwbangma samung khai tongo. Tiprasa, Tipra Motha wngkha Tiprasani dophani bagwi hamkraini bagwi se chwng Tiprasa, Tipra Motha khao. Chwng oro nwng bo BJP khai, bo IPFT khai, bo CPM khaio hwnani chini somoya. Chwng oro Tiprasa bubagrani ideology hwnkhe Tiprasa thangsa khe chwng je 72 bosor je deprive wng tongmani, aro thike chwng bai khe buini bosongni borok thike chwng bai khe basinai. Se lamani bagwi chwng o fight. Boni bagwi oro kebo walai, kebo walai ta walai di, kebo ta suklai di. Ar sei CPM, sei sorojontro party, BJP, IPFT no ang sanani muchungo, norok omo hai je gundami rokno, je mo hai mafia rokno rimani, ri tongmani, omo oti sottor bondo khaidi. Hambai. Miya sarigo khobor mankha, chwng aphuru Rajbari o kaisa meeting khailai tongmani, chong eko abo sopoth grohon bagwi miya meeting choli tongmani, chwng phaimaliya. Miya sarigo kok khanakha, chini oro Dairasora Mokora eko Muchrai kamio, chini bukhuk Biswalokhi no Tipra Mothani borok khoroksa somorthito, khub kormi kaham. Tipra Mothani bagwi bo onek kisu samung khailangkha, bo hai borokno miya kisuta gunda bahini, bibhinno party ni gunda bahini rok bono sorasori bhabe bono hotta khaikha, bono butharkha. IPFT ni kormi rok. Chwng belai kheno condemn janogo. Tei IPFT ni tabuk member tei chini NC, takhuk okra NC Debbarmano ang totally borokno sanani muchungo. Norokni sei sorojontro tai omo hai gundami rok tabukbo norok time tongkho, norokno somoi rwi tongo. O time ni bisingo norokni gundami rokno rosadi. Jodi rosaya hwnkhe Tipra Motha jodi choba khaikha hwnkhe IPFT bwchlwi kolsa phano tiki glak, Tripura rajyo o tong glak. Boni bagwi nai chwng Tipra Mothani tei Bubagrani chwng norokno warning hai khe kok sao, norok prostuti nadi, norok je borok tongmani gundami je masa mangnwi tongmani borokno norok tabuk nogo dabaidi. Tai khoroksa chini takhuk, bo chini Biswalokhi Debbarmano, chini bukhukjwk Biswalokhi Debbarma bwtharna tokna thangphuru bo basirina bagwi boni yak baijak tini, boni bekreng bai thangkha. Jenny Debbarma. Jenny Debbarma chini takhuk. Kintu mo hai khe Tiprasa, Tiprasano hai khe rajniti ma khe sontras khai rwmani mo kebni laboban wnglak, borongso chwng Tiprasa belai kheno.